день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам ыытааччы Нюргуяна. Дни складываются в недели, недели в месяцы, а месяцы в года. Без календаря было бы сложно определить, какой сегодня день или месяц. И сегодня мы с вами узнаем, как правильно на якутский язык переводятся дни и месяцы, а также будем учить порядковые числительные. Күн нэдиэлэҕэ, нэдиэлэ ыйга, ый сылга аттарыллар. Халандаары көрөн биһиги бүгүн ханнык күнүн, ханнык ыйын билэбит. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү уруокпутугар сахалыы ый уонна нэдиэлэ күнэ хайдах тылбаастанарын үөрэтиэхпит. Ону тэҥэ кэрискэ ахсаан ааты үөрэтиэхпит. И как всегда с нами пришли учить якутский язык ученики 15 школы Аня и Женя. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүнэн! Оскуолаҕытыгар туох сонун баар, үөрэх хайдаҕый? Олимпиадалар бутулэр. Санга, дылга былымыны бит. Сөп. Онтон билигин саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит дуо? Билимит. Билигин тугу үөрэтэбитий оҕолор? Билигин биһиги саныытылары өрөтөбүт. И ата уона неделя күнэ хайда сахалыы талбастарын үөрэтэбит. Чэйиҥ эрэ, саҥа тылларбытын үөрэтэн саҕалыаххайыҥ эрэ. Тохсунньу. Тохсунньу. Январь. Олунньу. Олунньу. Февраль. Кулун тутар. Кулун тутар. Март. Муус устар. Муус устар. Апрель. Ыам ыйа. Ыам ыйа. Ыам ыйа. Ыам ыйа. Ага. Май. Бэс ыйа. Бэс ыйа. Июнь. От ыйа. От ыйа. Июль. Атырдьах ыйа. Атырдьах ыйа. Август. Балаҕан ыйа. Балаҕан ыйа. Сентябрь. Алтынньы. Алтынньы. Октябрь. Сэтинньи. Сэтинньи. Ноябрь. Ахсынньы. Ахсынньы. Декабрь. Таким образом, мы узнали, как переводятся на якутский язык месяцы. А сейчас давайте э, узнаем, как переводятся на якутский язык дни недели. Понедельник. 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 Опторунюк. Опторунюк. Вторник. Середа. Середа. Среда. Чаппер. Чеппер. Четверг. Пятница. Бэнтэнсэ. Угу, пятница. Суббота. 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 Өрөбүл күн. Өрөбүл күн. Выходной. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүм. Тэтэрээппитин, ручкабытын ыламмыт, сурунан барабыт. Тохсунньу, январь, олунньу, февраль, кулун тутар, март, муус устар, апрель, ыам ыйа, май, бэс ыйа, июнь, от ыйа, июль, атырдьах ыйа, август, балаҕан ыйа, сентябрь, алтынньы, октябрь, сэтинньи, ноябрь, ахсынньы, декабрь, бэнидиэнньик, понедельник, оптуорунньук, вторник, сэрэдэ, среда, чэппиэр, четверг, бээтинсэ, пятница, суббота, суббота, өрөбүл, воскресенье. Оҕолор, эһиги ханнык ыйга төрөөбүккүтүй? Мин Балахан ыйгар төрөөбүтүм. Мин атырдах ыйыгар торбутум. Онтон саамай табыгастаах, саамай сөбүлүүр күҥҥүт нэдиэлэ ханнык күнэ буоларый? Өрөбүл, мин өрөбүлгэ син анабын оонньуубун. Понедельник, мин понедельник оскуолаҕа барабын. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении порядковые числительные вместе с новыми словами. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын ону тэҥэ кэрискэ ахсаан ааты этиигэ киллэрэн хайдах сөпкө туттулларын кэлэр рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Хачана, эн ханнык ыйга төрөөбүккүнүй? Мин балаҕан ыйыгар төрөөбүтүм. Оо, күһүҥҥү киһи эбиккин дии. Оннук. Онтон ханна ыйга төрөөбүккүнүй? Мин саас муус устарга төрөөбүтүм. Айылҕа уһуктар кэмигэр эбит дии. Оннук. Онтон саамай сөбүлүүр нэдиэлэҥ күнэ ханныгый? Миэхэ ордук чэппиэр уонна бээтинсэ. Тоҕо диэтэр бу күҥҥэ баҕа санаам барыта туолар. Тыый, онтон мин саамай сөбүлүүр күнүм сэрэдэ уонна өрөбүл буолар. Тоҕо? Тоҕо диэтэр нэдиэлэ ортото олус табыгастаах. Онтон өрөбүлгэ айылҕаҕа тахсан сынньанарбын, салгын сиирбин, туохтааҕар да ордоробун. Олус үчүгэй. Кэлэр нэдиэлэ чэппиэригэр киинэҕэ барабыт дуо? Сөп, барыахха. Ребята, что такое имя числительное? Имя числительное – это самостоятельная часть речи, которая обозначает количество и порядок, отвечает на вопрос «сколько» и «который». Мгм. Правильно. Порядковые числительные на якутский язык переводятся как «кэрискэ ахсаан аат» и отвечает на вопросы «хаһыс», «сколько». Например, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус уонна онус. Порядковые числительные указывают порядок предметов по счету или их место в ряду других предметов. Они отвечают на вопрос «хаһыс», «который». Например, «иккис» – второй, «бэһис» – пятый, «алтыс» – шестой, «онус» – десятый. В речи порядковые числительные чаще всего служат определением. Они могут служить и сказуемым. Ребята, а сейчас мы сделаем упражнение. Я вот написала на доске предложение. Вы эти предложения должны переводить на русский язык. Хорошо? Хорошо. Мгм. Начинаем переводить. Эһиил бэһис кылаас арыллыа. Эн аатыҥ кимий? Бэргэһэҕитин уонна үтүлүккүтүн долбуурга уурун. Сэттис күнүгэр син биир оннук. Сэттис күнүгэр син биир оннук. Закончили? Да. Ага. Начнем. В будущем году откроется пятый класс. Правильно, в будущем году откроется пятый класс. Дальше. Как тебя зовут? Эн аатыҥ кимий на русский язык переводится как? Тебя зовут. Как тебя зовут? Мгм. Дальше. Шапки и рукавички положите на полку. Саамай сөп. Төрдүс этии. И на седьмой день все то же самое. Молодцы, вы отлично справились с этим заданием. Далее давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно переводятся речевые этикеты. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини бүгүн биһиэхэ речевой этикеттэр хайдах сахалыы тылбаастаналларын үөрэтиэҕэ. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня вы узнаете, как переводятся якутские речевые этикеты. Дорообо! Здравствуй! Үтүө сарсыарда! Доброе утро! Үтүө күн! Добрый день! Үтүө киэһэ! Добрый вечер! Быраһаай! Прощай! Көрсүөххэ диэри! До встречи! Этэҥҥэ буол! Всего доброго! Баһыыба! Спасибо! Махтанабын! Благодарю! Бырастыы гын! Извини! Пожалуйста! Пожалуйста! Бука диэн! Прошу! Эҕэрдэлиибин! Поздравляю! Итак, мы узнали, как переводятся речевые этикеты на якутском языке. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Сандаро, биһиэхэ кэлэн бэйэн билиигин үллэстибиккэр махтанабыт, инникитин даҕаны, өссө даҕаны ыалдьыттыыр буолаар диэн ыҥырабыт. А теперь, ребята, образуйте, пожалуйста, из этих слов порядковые числительные. Пишем. 30, 30, түөрт уон, түөрт уон, 50, 60, 60, 70, 80. Угу. Например, сколько? 10, 20, который, хаһыс, онус, 25. 33. 43. 53. 63. 73. 83. Отлично, ребята. Видно вы, что очень стараетесь. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык теманы кэпсэттибитий? Бүгүн биһиги ый аата нэдиэлэ күнэ дьыл теманы кэпсэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги нэдиэлэ күнэ уонна ый аата диэн теманы кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Кэрискэ ахсаан ааты үөрэттибит. Оннук. Уонна кэрискэ ахсаан ааты үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы узнали, как правильно на якутский язык переводятся месяцы и дни недели, а также учили порядковые числительные. Саха тылын таптаан, үөрэтиҥ кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстааҥ.